Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Grazie a Gesù Cristo, vantaggio a tutti i fam! Salve Pagliuni, dove state? Oddio, chi è? Maravoli! Maravoli! Aaaaaah! Mh! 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 No, ma regà, ma... Cioè, non potete capire... Lo so se voi ce... Bene a tutti ragazzi, sono il vostro ciccio che per 29... Mh! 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 Ma ci vedo quattro cazzo in gole, sono... Mi prendo per un sulcano, non spaccio amico caro, faccio solo scambia mano, live ho 40 giorni di fila, mi scarico come una fila, fermo come la pachina, la tua tipa pecorina, ma rappono pochi in dialetto, si scarica il ringolietto, ma fa i live su meglio. Numero uno, Cocco Chanel, muovare per il panel, i pigliacchetto buracchello, non da me che cazzo fai, ma ho meglio che te ne vai, so Gennara! Yeah! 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 So Gennara! So Gennara! So Gennara! Che dico, no? No! Che stai a ricerca? Niente, stiamo volando! Eh? Stiamo volando! Perché? Non ne so, amore! Come stiamo volando? Eh! Per guidare con me! Ah! Ma da allora la fandozzi mi sono messo eh! Stiamo volando! Caduta! Porco Dio! Manca poco gli sconti! Quali sconti? Ma io lo sapete che voglio fare? Voglio fare un po' che gioco delle carte di Pokémon! Non mi hanno fatto fa prima! Eh! Voglio fare un po' di quello! Ci sono gli sconti su Amazon! Eh! Allora dobbiamo fare un po' di quello che facessero un pochino! Sei matto? Eh! Cosa fai? Eh! Mi licenziano! Ma poi vedevi di campo a te eh! Eh! Campammo! Quello va bene! Ero campo pure! Per gruio! Eh! Allora mi fate una clip! Per vedere se si sente ora! Per piacere! Non col discrimination perché non è fidabile! Eh! Per me! fate una prova che si sente non lo so che si sente madonna mia appena voglio qualcosa va bene ci sono ma ci sono e la maggioranza allora provate a fare una clip provate a fare una clip ragazzi chi prova a fare una clip se si sente così adesso che vogliava sentire la canzone ogni tanto voglio far sentire la canzone vedersi sentere vod addio cannella madonna porco dio porco porco di la madonna e gesù cristico ma non sono san ma cacchita stramorte chiede morte chiede bivite stramorte chiede morte che la p***nino lontano ma c'era con gesù cristo non è una tesla un piccolo indizio piccolo indizio piccolo indizio piccolo indizio a quattro ruote piccolo indizio a un paratango ah no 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 Io avrei solo per... Noi pro 1, ciao un'ora di 3 OHAAAA! Ma che è il primo passivo! Mamma mia! C'è stato il caso? C'è stato il caso? Mamma mia, papà no! Mamma mia, papà no! Eeeh, papà che è stato il caso! Mamma mia, papà che è stata invece facciata Non mi faccio un pesce, ma non sto perfetto Mamma mia, madre da acceso scartabagno Io ho detto 10 mila ore fa Se ti vuolevi lavare Domani mattina mi vado No... Puzzo Eh... Ah mo, non c'è bisogno che mi diano il collo, mi fa male! Puzzo Leva stamano! Vieni qua! Si vuole passione con te Non deve mancare mai Si vuole per te Perché Che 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 Ravoro di pure tu sei Che per te pure tu basta fai Eeeh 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 Fate una prova che si sente Riccano senza cintura Che passo con rosso Ho perso la patente Vi arrestano Eeeh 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 Le cipolle sotto i piedi Perché mi avevate detto che non ci andavamo più Aspetta Entro nel palazzo Chi ha fatto sta Genoese Eeeh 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 Vedi io farevo Gesù Cristo con la lavanda levi io lo strofinatico sapone bicarbonato quattro lavaggi non se l'aveva ma è levato tutto il beneficio delle delle cipolle 2 cipolle beneficio per cortesia se me lo permette